O rang no ang tei aji maliya. Oi, oi, ang tei aji maliya. O bai o, babi tei ya. Belaino khairokma singsa koktwma kasai phaikha Bishalgarh PS bai khopjak Koraimura amchaini sai kwrwi Kumari Debbarmani kopalni birmani koktwma. Koktwma wngkha Kumari Debbarma nogo kwrwi sani nok tangna hinwi rang khatiwi tonimani 2,10,000 sikorok bai khogwi twlangjakha Kumari Debbarma. Obo hai patimungno kitingwi Bishalgarh PS o FIR bo khlaikha Kumari Debbarma o sikokrokno rutuk karinani bagwi. Tabuk naithai o bwsai thwijak Kumari Debbarmano bini rang 2,10,000 Bishalgarh PS ni naimwthangrok kariwi riwi da mano, abono salai tongo o amchaini tong kosong lukurok. Khwnai naidi Kumari Debbarma tamo sakha bini nokni rang khokjakmano twiwi. Bureau Report, North East Tripura. Khosai telang thangkha, yang te, ai siko yang te kite kena te, oro bokhogo iko, sabun, iko sabun bai terang bokhogo. Aro 2,10,000 rang tongo, ani aterango 2,10,000. Iko tala, mo sung khebong ai khete, mo bebak koi jak ma. He mo ro. Iko. Ayang no kutung nak tak bebak phiyok jak. Jaga no, iko, o jaga no. Wa, thangwi nai, naimala tala rok bokhok ja, iko, iko, ang rang chumani rok, iko, rang rok chumani rok. Rang ge khosai telang thangkha, yang te, ai siko yang te kite kena te, oro bokhogo, iko, sabun. Iko sabun bai terang bokhogo. Aro 2,10,000 rang tongo. Ani aterango 2,10,000. Hani. Terang khe tabo biyang thaka? Terang nogo phunugwi nai. Terang oroni nong nogo khosai telang thaka? Beng boi pura mo khitar jama khosai telang bai kha beng boi ro ATM card ro pura telang ya. Hake bebak telang thang bai kha ani ra. Abono ang dukho nang kha ma. Ani ko kagoj ro ro or terang berai se. Ake khitari kalang bai o beng boi ro bebak khosai kalang phai bai kha ang. Mo lama bo borok thanai lasinai kwbangma ma pha malang nai kha ani nai. Kalangwi thang kha dar korok nukliya tor phailiya borok ang aro se kalangwi nokla berai ri kha ang kha ba. Nini nok bai bwsa chalo. Salo, iko yang twi talang nai sano no, yang. Yo, se tongma masi. আমার ঘরের টাকা চুরি লয়ে গেছে, 2,10,000। রাত্রে লয়ে গেছে। কেমনে টাকা, এত রোজগার, এ সময় মানুষ নাই? নাই, কেউ ঘরে নাই। আপনি কই গেছে? আমি বাইরের ঘরে ঘুমাইছে। রাত্রে নি চুরি হইছে এমনি? রাত্রে বোধহয় রাত্রে চুরি হইবে, দিনের বেলা চুরি হইতে পারে না। দিনের বেলা সব এনে উঠানো মানুষ ভর্তি, কস টস লইয়া যায়। আমার রাবার বাগান কিছু আছে, এটা লাগে আমি টাকা রোজগার করছিল। এই টাকাটা সমস্ত লইয়া গেছে গা, এক পয়সা নাই। আবার ভাত, সবজি টবজি সব খাইয়ে গেছে গা, কিচ্ছু নাই। শুধু ওই ক্যাব লইয়া গেছে না, ক্যাব রয়েছে, পাগের ঘরও রয়েছে, কোনো লড়ছে না জিনিস। শুধু টাকাটা লড়ছে, আর ইয়া ভাত খাইয়ে গেছে, তরকারি খাইয়ে গেছে, আর ঘরের দরজা ভাঙিয়ে লইয়া গেছে গা। টাকাটা কোন জায়গায় রাখছে একটু? টাকাটা সুটকের মধ্যে রাখছিল। Tikhlai.